Kalaallip arnap 46-nik ukiullip meeqqat atuarfianni ilinniartitsisuusup 2009-mili isumassarsiaralugu ineriartortissimasani ullumikkut piviusunngortissimalerpaa. Danmarkimilu suleqatigalugu kuitsiviliuussisuminninngaanniit siullerpaanik naammassisanik tikittoorsimalerput. Suulluunniit nutaat tamarmik taaguuserneqartarmata nassaartoq aperaarput isumassarsiani qanoq taaguusersimaneraa. Naqinnermik taasarpagut. Kisianni ateqarpoq Sikki. Meeqqat kalaallit nassaavannik nutaarluinnarmik sammisaqarsinnaalernertik qanoq ingineraat apeqqutigigatsigu taamaallaat akiinnarput. Kippaarissuarannguit qeqqatigut aqerluusimut naammaguttunik putullit naqinnernillu naqitsivigineqarsimasut takoqqaarlugit eqqarsaammeernarpoq isumassarsiatsialaasorujussuusut. Qanoq isuma pinngorsimagami? Uanga nammineerlunga ilinniartitsisuugama. Taava meeqqat maluginiartarakkit atuarfimmi aqerluusaarsertut immaqaluunniit aqerluusaminnik paggattut. Aqerluusaq ataaseq paggakkaat. Taava isumaqatiginngissutaalertarami kia aqerluusaq pigineraa. Taamaalillunga isumassarsiarinikuuara aqerluusat ilisarnaasertalernissaat. Tunisassiaq nutaaffaarik pisiniarfinni pisiarineqarsinnaalersussanngorpoq. Tamaagali killinnginnermi piviusunngornissaanut siunnerfik assigiinngitsutigut qanilliartuaarneqarsimavoq. Soqutiginninnera aallaavigalugu Nuummi Erhvervsrådimut ilaasortanngornikuuvunga. Taamaalillunga aaqqissuussaat assigiinngitsut inuussutissarsiornermut tunngasut takkuffigisarnikuullugit peqataaffigisarnikuullugillu, taamaalillunga ineriartortissimavara. Isumassarsiap illersuusernissaa pisariaqarsimavoq. 2014 naalersoq qinnuteqarpugut patentitaarnissatsinni. Taavalu qujanartumik taanna Danmarkimi akuerisaavoq. Taavalu 2015-imi patentitaarluta. Taavalu ilusaa allanngortitaarnikuuriaratsigu aamma nutartertissimavarput. Taanna aamma qanittumi akuersissut takkuppoq. Tunisassiap akuutissanik ulorianartunik akoqannginnissaa pingaartinneqarsimasoq eqqutsinneqarsimavoq. Maannakkullu Aasianni pisiniarfiup Qajaasap misiliutigalugu nioqqutigilereerpaa. Niuertarfiit allat qanormita pippat? Massakkut aatsaat patenti inissilluariarmat ussassaarineq annerusumik ingerlatilissavarput. Neriullutalu aamma siunissami tigulluarneqarumaarluta.